Hello, everyone. Hello, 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 hello. Good evening. Good evening. In today's topic is don't use mouth to condemn your neighbor. I use broken in my YouTube channel. I use it, I mix it together. I mix it together. So anyone that enter my mouth, I say it. My YouTube channel name is Joy Mama. My topic today, no use mouth take condemn your neighbor. E no good. Make we dey use mouth take dey condemn our neighbor. Like, make I use myself as example now. I dey speak, I dey mix correct English and broken together. I dey mix am together. I know say some people still dey laugh me say, dey mix am together. Like me, I no send o. I be all weather. I fit go this side, go this side, go this side. I be all weather and I be Benin woman. Oviedo. So, ọhụụ enu gị eme, none of my business. Itogo me na only life me. So, agmo ya wo me no. I love ya. Ime ni zen, ime ni wo ọma wo me, no. Because in my sight, we in the sight of God, we, like everybody now, na God na him create all of us. So God take everybody as one. He no say this one na Yoruba or this one na Igbo or this one na Hausa. No. So as we all na equal in the sight of God, na so everybody be equal for where me dey, especially una wey dey follow me. If no be una, I no go dey here. God go bless all of una. If una get wetin una wan do, una call 100 people go answer una. Una wey dey subscribe for me, wey dey always dey follow me. If you never still follow me before, you wan start to dey follow me, God go still bless you. Press that subscribe. If you never subscribe for me, subscribe and press that notification bell. I thank all of una. My topic today na, no use mouth take condemn your neighbor. Because many people dey wey be say dem get that bad mouth, that knife mouth, to take dey condemn person, to take dey damage person name. Dem get am. And e no good. Maybe person just waka follow pass where you dey. Once e just comot, you say, "Abeg, which kind cloth this one wear? Which kind shoe e wear? Which kind hair e say e do? Na which kind waka e say e dey waka?" You go dey use mouth dey tease am, dey give am name. E no good make we dey use mouth dey condemn our neighbor, or dem carry person matter come tell you. Like us now wey be say we be YouTube presenter now. If dem just bring matter come, instead of you to ask, make you find out whether that thing happen, you go just start to dey talk. dey use your mouth dey spoil that person, dey call am different different type of name. When you know say anything wey enter YouTube, the thing go dey spread dey go. But later later, you go come realize, maybe dem come find out, dem come find out for that thing, ask question. Dem come see say maybe wetin you dey call that person, wetin you say e do, no be e do. E good make we first dey ask question before we dey react. And if we wan judge anything, we need to judge am according to the will of God, to the ways of God. E no good make we dey do mago mago. Maybe the other one, na him wrong o, because say na that one na our own, or that one don get wetin e give us, we go dey against the other one. No. Judge matter according to as the matter take come. If this one wrong, give am. If the other one wrong, give am. Make we no dey use mouth dey damage our name, dey spoil our name, dey give ourselves different different type of name. And another topic, na two topic I wan talk. The other one na liar. Person wey dey lie against person. Some people dey, dem just born, dem born lie. Na lie na dem take sew cloth, na dem take sew shirt, na dem take sew different different type of things. Dem be people wey be say, we wey be Benin dey use am dey make parable say, "Oriamwema when I mu emu nwemekwa." Wetin e mean? Person wey e wan spoil, maybe you cook soup down now. E wan spoil, e wan make sure say that your soup no sweet. E fit go there, pack pepper put, pack salt put. You know say make dem no throway am throway soup. So far e quick am do wetin e say e wan do. And e no good, that kind person, God in heaven, even though person wey e do am to, wey e go lie against, no fight. But if e cry to God, God in heaven go fight for am. Na im make am good make we no dey talk lie, talk wetin dem no take send us message. Wetin happen, na im we suppose to dey talk. E no good make we dey say wetin dem no take send us message. Some people now, dem go just lie for person head. Then when you lie for person head, na im dem go believe. The person wey dem lie for head, dem no go believe am. The way e go take cook the lie, the way e go take prepare am, and in short, I no know, some people, the way dem take dey lie, I give dem hand. And anything wey e talk, na people go believe. Dem no go believe the other one own again. E no good. Bible dey against liar, liar. Bible dey against am. Wetin your neighbor no do, no do am to am. No lie say e do am. Have that fear. We need to have that fear in us, that fear of God. Even though we no fear anybody for this earth, but make we fear God. Make we fear God. Because everything wey we dey do, God dey look us. Because of the last day. Some people now, you go see am, wetin dem use their hand cause, na im dey worry many. But later, later, dem dey give winch, say na winch dey worry dem. But if you sit down, look wetin fit happen before, you go see say e still join wetin contribute to the problem. I know say people, dem dey say winch dey worry dem. I know say dem dey worry o. I no say dem no dey worry, but my topic no be for winch, na for people wey dey lie against person. I remember that time when I dey house. E get one girl, I take am as my friend. Because everybody dey always dey believe am. E comot, e go talk wetin I no do, say na me do am. Whereas na him do that thing, I no know the time wey e take do am. Crowd come gather, dem come call us. I come say, "This thing wey you dey talk, I no know anything o. I no even know." He say, "I do am." I say, "I do am." He say, "Yes." I come dey cry. I come dey cry. Na I say, "Me?" He say, "Yes." Ah, na there I fear people wey dey lie. But at the end, dem come see say I no know anything. Na so I take stay clear for that person. If you dey follow person wey dey lie dey waka, you need to be careful, because when e go lie for your head, you no go fit deny am. Na only God na him go fit see you through. Na only God na him go fit stand for you, deny am for you. Because that kind person get, whether e get wetin e dey put for mouth, I no know. If e talk am, everybody dem go believe, dem go put stamp. Na person wey still get spiritual eye na him go see say na lie this person lie. We need to be careful for people wey dey lie against us. These people wey dey lie against us, where dem for dey see dem now? I wan tell una so, my people. Dem dey see am for husband, dem dey see am for wife, dem dey see am for sister, dem dey see am for brother, dem dey see am for friend. All those people. Even sef, if you never marry, you get boyfriend or you get girlfriend, dem still dey see am. You go see some husband and wife now, quarrel go just come, dem get just some quarrel, small quarrel, or dem get quarrel. People go come, "Ah, wetin happen, wetin happen?" The man go just forge. Na so he see am say woman, him man. Na so man dey shout am for phone. Na so he take my money. Na so he do this one. Whereas that woman no know anything like that. Na so e still be for woman, man. E get one woman that day. I still dey follow internet. I dey Facebook. E get one woman, one YouTuber, when I click e video, because I dey always dey like am, the way e take dey talk, e dey always dey make me dey laugh. I dey like to dey watch that woman. I just still click e video as I dey waka dey go for Facebook. Na I see say the woman dey talk say e wan confess for wetin e do. Wetin you do? E say him, the time wey him dey house, even sef when him dey abroad, e say him na big liar. Say na big liar him be. E say if him talk word, e say everybody go believe, no one go say na lie. E say that one na gift wey him just get. Dem come ask am, all those things wey you dey talk, that dey put for people body, dem do am? E say no, e say dem no do am. E say him just dey lie and dey put for their body. E say and everybody go believe. E say but na him wan confess. Dem come ask, how many people you don lie for here? E say dem many. E say him no fit count am. I say, Jesus Christ. All those one na devil agents. Na people wey give their self to devil, make devil use. Because if dem dey lie that lie, dem no even dey think am say, ah, this person wey I dey lie for head, e go touch am. Dem no send, dem ready to do undo. But I still thank God for that woman. E make that confession, say e wan repent. And God go forgive am as e confess, because our God is a merciful God. But if you beg for forgiveness, God forgive you, later you still go that thing. Because if you beg for forgiveness, you go make sure say that thing you no go do am again. If you still go back to that thing, go do am, na there God dey deal with that person. He go deal with am. E no good. Mouth of liar. Liar and use mouth to destroy person, all of them na the same. E no good. Na so you go see some people, you see this thing you do am, some go still do am o. E go say lie lie to lie lie, no do am. Anywhere una know say una wan carry am go, e go go. If na swear you say make e swear, e go swear. If na Bible you say make e swear, e go swear. Whereas e do that thing, wetin you go gain? If dem come give that person make e swear now, e swear, maybe e no reach how many days e die. Everybody dey cry, "Eh oh, eh oh, eh oh, eh oh." Whereas na wetin e use im hand cause na im dey worry am. But if person no dey do all those things, your ways pure. Even though person lie against you, God go stand for you. E no go lie lie disappoint you. At the end, everything go come out. No look wetin person do you, make you take dey do others. E no good. We need to have the fear of God in us. We need to walk to the ways of God. No matter wetin we dey pass through, we need to summon encouragement. We go encourage ourselves. We go do the one wey we go fit do, we leave the rest to God. We go leave the rest for God. God go take in charge. We no need to kill ourselves for wetin we see for life. As far as say this God, e dey up. As far as say this God na we go dey serve, God go see us through. E go grant all our heart desire. As everybody get wetin dey disturb am for night. Everybody get wetin dey trouble am. Everybody get wetin e want for life. But we need to hold on to God, Almighty God. Is the author and the finisher of our faith. We need to build our faith in Him and build our trust in Him. With God, all things are possible. If we build our trust, our faith in God, old thing will pass away, everything will become new. Even though you get wetin you dey do, wey be say maybe you get business wey you dey do, at the end the business fall. No give up. Still continue and be praying. No give up on God. God go still rise you again. Because everybody no fit carry head go one side. Everybody get problem wey e dey pass through. This cloth wey we wear na im cover body. Everybody get wetin e dey pass through. Some dey pass through marital issue, some dey pass through child issue, some dey pass through money issue, some dey pass through family issue. Different different type of things. Some dey pass through sickness. But nothing wey you go ask God, as far say you submit your life to God, we need to hand over our life to God. We suppose to give our life to Christ, Almighty God. As far as say you do this thing, you give your life to God, no matter wetin you dey pass through. If na pikin, God go bless you with pikin. If na husband, God go bless you with husband. If na wife, God go bless you. If na money, God go bless you. If na material things you still need, God go bless you with am. Never discourage on God. Because devil like to come and destroy. Devil like make e come, make e come be say na him come be the, make devil like to come to make him come destroy. E like to carry, put, make anyone wey dey serve God, e dey like to make am, make that person dey bitter, make e dey cry. But if you strong in God, you go ban that devil with prayer. No be everything pastor go do for you. You get your own mouth. There is power in your tongue. There is power in your mouth. E get some kind things wey you go see. No be the one wey you go see, you say, "Me, I run go see pastor." I wan run, maybe something just happen, and you say, "Hey, I first go tell pastor first." Make you get up, get up, kneel down on your knees, cry to God. God go answer you that spot. As far as say all your heart, all your mind, na you take dey serve am, God go answer you. God no go say make day break. Na miracle working God. If you just dey call am, e go dey answer am, e go dey stamp am for you. Me wey dey here, I be living testimony. God too sweet, the ways of God too sweet. I never see wetin sweet pass God. If you really give your life to am, you open your mind. He say, "Open your mind, open your heart. I go dwell, I go enter your mind, I go sit down." If you give your mind to God, you give your heart to am, God ways is too sweet. Every day of your life, you no go ever, you no go see wetin, if you no go see wetin go make you cry. No be say the enemy no go try o. Dem go try. Enemy always dey try. But if you dey serve God, dem no go succeed. If you really give your life to God, if dem dey do, dem go dey fail. Dem dey do, dem go dey fail. E get where e go reach, dem go leave you. Dem go say, "This one, abeg, make we leave am, we no go fit." Wetin God don do for my life, I no go fit talk am. Time go come, if this my YouTube channel, I don build am, I don get more viewer, no be the one wey I go tell one person or two person. If I don get many viewer, I go come out like this, tell my people wetin I pass through, the thing wey God do for me. Before, if I sleep, I no sleep well, I dey fear. But now, that devil, they never born am, na bastard. As far as say I don give my life to God, dem dey always dey come. As dem come in one way, seven way, they will flee. They will scatter. They will scatter to pieces. Because I know God wey I dey serve. That time when I new come this Europe, no be everybody wey dey go church na him know God. Some people dey wey dey go church, dem dey go church for decoration. Some dey go for boyfriend, some dey go for girlfriend. Some dey go because of cloth wey dem get for inside bus. Make dem go use am dress, make dem see me. No be that kind one God dey find. Even though na one cloth you get, wear am go the house of God, go serve am. Not because of cloth or because of boyfriend or girlfriend. Or make dem see me say na me fine pass for here. I wan go church. You go from today pray reach tomorrow, God no go answer you. Because you no open your heart for am. Now you go see some wey say dem be Christian, dem still dey run up and down. From one prophet to another, from one native doctor to another. But on Sunday, dem go ready, dem go go church. You see dem go say this one na church e dey go, na Christian e be o. Whereas e still get where e dey go. Our God is a jealous God. He said, "Don't serve any other God except me." If you dey serve God, you put one leg for church, you put one leg for outside, my dear, if temptation come, God no go stand o. He go say make you go the other side wey you dey follow. But if you use all your mind take dey serve God, I know say this word wey I dey talk, some people dey vex, but na the truth I dey talk. This my platform, I no use am come to make I take insult person or make I take destroy person. No. I open am make I come take advise people because of wetin I don pass through. Because of wetin God do for me, I need to talk am come out. I no fit keep am to myself. That time when I new come this Yoruba, I dey camp. E get one of my friend that time. Na just friend we just be. Na man. He come this Europe, leave him wife for house. Wetin happen? Him wife say him be Christian. Christian she call herself. Because everybody na Christian now. He dream. The woman, she dream say her pikin fall for inside well. Her pikin die. Instead of am to get up that spot, make e pray. And I go tell una the secret of prayer now. Instead of am to get up for that spot, make e pray, make e reject am, cancel am. E come say e wan wait make day break, make e go tell pastor. When God give you mouth, there is power in our tongue. That pastor wey you dey look, that pastor no, e no carry am come from heaven. That pastor wey you dey look na human being like you. That the same power wey God give that pastor, e give everybody if you fit use your own. Instead of am to pray, make e cast, make e bow down, e no pray. Come say, "Tomorrow I go tell my pastor." And e no know say that die, say na him body. Day break, e no go church. The next day, just plug water, electric, e plug water, that electric this thing wey we take dey plug water for Nigeria. E plug am, make e carry the, make e off the electric, carry the this thing comot, na e shock am, na there e die put. But if to say e get up that spot, say e get that belief say God go do am, e pray, that thing for no happen. E for no happen. Na that secret I wan tell una, my people. If you really give your life to Christ o, I no say church goer, love God, let God dwell in your heart. How you go take know say God dwell in you? The things wey you dey do wey no good before, you go stop am. And number two, you go always get joy in you. Any small thing na prayer, any small thing na prayer, any small thing na praise and worship. If God enter your life, you must know, nothing go make you no know, because as you first be before, God come enter your life, changes go dey. You go experience am say changes dey my body. You go dey shine every day. Things go dey move well for you. And always remember to pray. Pray season out of season. If you dey pray, devil no go fit enter your body. Always pray and cover yourself with blood of Jesus. Because that blood is the blood that speaketh than the blood of Abel. Blood of Jesus wey person take dey cover body too good. Hold on to God. Before we do anything for life, we need to think say this thing wey I wan do, e go please God. This thing wey I wan do, e right with the ways of God. We need to reason on those things. No be as we take see something, we just still dey do. You call yourself Christian, you dey use one dey destroy another person. You call yourself Christian, wetin person no do you, you tear body, you go put am. You say you be Christian, you never be Christian. Christian no dey lie against another person. Because wetin person sow for this life, e must surely reap am. Even though person lie against you, may I just say, even though you lie against person, you say nothing go happen. Time dey come, that person go reap wetin e sow. E must surely reap wetin e sow. Nothing go make am no reap wetin e sow. See this thing, the news wey dey trend up for social media about Pastor Johnson Suleman, e own pastor for how many years? At the end, e come out for social media, use mouth take destroy im name. Say na so e dey chop im wife ample. Because that one no get wife for house, wey go be say na pastor wey im employ, wey dey pastor for am, na im go come go dey, e own pastor wey im employ wife, e go come go dey chop im ample because e no get im wife for house. Everybody carry the news, gba, gba, gba. I dey look all of them. Like me, me no fit judge person. I no fit talk wetin person no do put for your body. But the mouth wey e take cry come out, that one wey say him be Pastor David, the mouth wey e take come destroy the name of Johnson Suleman, e still use that the same mouth take come say he no know wetin worry am. He no know wetin happen to am. He come ask for forgiveness, make daddy forgive am, make mommy forgive am. Make the whole church for the all over the world, make dem forgive am. Say God say make he come confess. But when he dey do that thing, first dey destroy the name of that man of God, he no remember say he go get, say God go ask am. Who you lie for your head, you no go say make that person quiet. Nobody you go lie for your head make e quiet. Anything wey person get, na person you take cry. Like people wey no dey go church, dem know where dem go go cry. Who know God, you go kneel down and cry to God. God no dey use eye dey see our tears.